hasadaon pakon pangidoan nami marhitei UEM on. Pasu-pasu Ham ma ganup pangurus pakon pagori ni gereja anggota UEM. Ase lambin bagas pangarusion nami pasal hata-Mu marhitei tumpuan nami on. Bere Ham ma panorang bennami laho mangidangi ampa padaskon holong-Mu hubani halak na legan. Pargogohi Ham ma hasadaon nami ibagas UEM on, ase boi gabe panondang i tanoh on, gabe hamuliaon pakon hasangapon bani goran-Mu ma partumpuan nami marhitei UEM on, anjaha mambere buah na madear bani buei halak. Tangihon Ham ma tonggo nami, janah urupi Ham ma hanami, laho marhasadaon pakon ganup halak marhitei holong ni Kristus. Tuhan, roh do hanami hu lobei-Mu ibagas paruhuron na borat. Ai ma halani konflik pakon porang na sanggah masa nuan i Papua, Kongo, Ukraina, pakon Palestina. Tarpaima do hanami bani horja ni tangan-Mu, ase damei na hun Bamu ma na mamarentah bani ianan ai. Pamalum Ham ma na ugahan halani dampak ni konflik pakon porang ai. Bere Ham ma hapentaran hubani pambobai ni sidea, ase jumpahan bani dalan na kaluar na madear. Gogohan do holong-Mu marimbangkon domdom ampa partinggilan na tubuh ibagas diri nami. Pos do uhur nami bani kuasa-Mu, laho parrohkon damei i tongah-tongah ni sidea. Sai roh ma harajaon-Mu, anjaha rosuh-Mu ma na saut, sanggah ihorjahon hanami hasadaon ibagas Kristus, manongtong hitei anjaha marumbakkon pangolati. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hasadaon totap toguh. Sauhur, sapanriah, marhasadaon ibagas Tuhan. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni Pendeta Junia Mantawar, mandoding hita Haleluya nomor 348, bait 1 pakon 2. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, In ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan malas ni uhur banta ibagas minggunta sadari on, ai ma tarsurat bani 2 Korintus bindu 4, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 12. 2 Korintus 4, 5 das hubani 12, sonon ma hata ni Naibata dear ase irik-irik hita. Ai sedo diri nami iambilankon hanami, tapi Kristus Jesus Tuhan in do. Ia hanami juak-juak nasiam do halani Jesus. Halani Naibata na dob mangkatahon, marsinalsal ma na lihar humbani na golap. Ia do paliharhon uhur nami, papoltak habotohon pasal sangap ni Naibata na ibagas bohi ni Kristus. Tapi ibagas ianan na urah mabolah do iboan hanami arta on, ase Naibata simada gogohon na sumurung in, ulang hanami. Ibagas haganup do hanami hona odoh-odoh, tapi lang tarpisat, marhabiaran, tapi lang putus pangarapan. Hona ayak-ayak, tapi lang itadingkon, ipatompaskon, tapi lang maropuk. Tongtong do iboan-boan hanami parmatei ni Jesus bani angkula nami, ase talar homa goluh ni Jesus ibagas angkula nami. Ai tongtong do hanami na manggoluh ope, iondoskon hu hamatean halani Jesus, ase talar homa goluh ni Jesus bani daging nami na ra matei on. Ase hamatean do marhorja ibagas hanami, tapi hagoluhan do ibagas nasiam. Ai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Hita ganupan, anggo ibasa hita dan kita ambil tema dari 2 Korintus 4 on, adong sada kata na mungkin bisa mewakili juga perasaan kita mungkin bani pargoluhonta on. Bani ayat 1 ihatahon ija, seng marna loja hanami. Bahasa Indonesianya, kami tidak tawar hati. Kami tidak tawar hati. Halani humbani idop ni uhur do ijalo hanami on, ai do seng marna loja hanami, kami tidak tawar hati. Tawar hati. Ai do sebenarnya na sihol ipaingat age Apostel Paulus hubanta i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Ganupan kita pasti pernah tawar hati lah. Ganupan kita mengalami tawar hati. Nah, tawar hati definisinya kondisi hati yang dilanda kecewa berat. Kondisi hati yang dilanda kecewa berat karena beratnya masalah. Borat ni paruntolon, borat ni beban hidup yang ditanggung seseorang. Nah, mengakibatkan dia putus asa, mengakibatkan dia lemah, hilang semangat. Janah boi do homa tawar hati, mambaen hati menjadi dingin. Hati menjadi kehilangan gairah, hambar, dan mati rasa. Bayangkon hita ma on, Bapa Inang, ketika ini terjadi tongah-tongah ni goluhta. Makanya adong mangkatahon bahwa tawar hati itu adalah pemadam api cinta. Tawar hati itu adalah pemadam hati, pemadam api pelayanan. Pemadam api pelayanan. Pemadam api cinta. Jadi memang lang sipeliharahon hape tawar hati. Di mana ada kondisi hati na dilanda kecewa berat sekali. Bapa Inang hita haganupan, penyebabnya apa? Bahat faktor. Bahat faktor yang menyebabkan orang tawar hati. Loja pangahapni bani goluh on. Anggo bahasa Simalungun ni. Deba ma ai piga-piga isobut hanami, ase boi hita saling mengoreksi hati masing-masing juga. Jangan-jangan saya sedang masuk kepada tahap tawar hati. Na parlobei karena kelelahan, loja. Halani loja ge. Loja tuma. Bukan hanya capek jasmani, tapi juga lelah jiwa dan pikiran. Ada orang yang tawar hati. Adong do homa na tawar hati karena apa? Rutinitas. Rutinitas do lalap terus, ai do terus horjani homa. Ruang tamu, dapur, ruang tamu, dapur, dapur, ruang tamu, dapur, ruang tamu. Sekali-sekali keluar rumah, iya, tapi ambil jemuran. Ai do hansa. Karena rutinitas. Adong do homa jolma na memang mengalami tawar hati halani lalap mengalami kegagalan. Gagal terus. Sikolah gagal. Martunangan gagal. Kawin gagal. Terus gagal. Sehingga ada orang tawar hati, kecewa berat dalam hidupnya. Adong do ma halak na tawar hati, kenapa? Persoalan yang silih berganti, torus mardondon persoalan lang ongga selesai. Ini juga bisa membuat orang menjadi tawar hati. Hatinya beku, hambar, mati rasa, gak ada gairah. Adong do homa jolma halani diintimidasi, dia tawar hati. Selalu diintimidasi. Hita bapa ma on, mulai dakdanak mengintimidasi hita. Diintimidasi orang tua. Kawin, diintimidasi istri. Salah ya. Di parhorjaan, diintimidasi bos. Di gereja, diintimidasi pendeta. Das holi kuburan, diintimidasi malaikat homa. Lalap diintimidasi. Artinya, karena diintimidasi, banyak orang juga mengalami tawar hati, Bapak Inang. Anak-anak kita juga mungkin banyak mengalami tawar hati halani aha? Selalu diintimidasi. Adong do homa orang menjadi tawar hati halani aha? Karena memang merasa ditolak. Perasaan ditolak age ja pe bisa membuat pribadi seseorang itu menjadi tawar hati. Ditolak di lingkungan, ditolak di keluarga, ditolak di pertemanan, ditolak bahkan di WA, ditolak untuk masuk grup pun bisa orang tawar hati. Nah, jadi hati-hati. Bisa orang tawar hati. Ada suami yang merasa tawar hati, bisa juga. Istri merasa tawar hati, bisa juga. Karena merasa ditolak, nggak diterima. Ternyata pembantu menerima, repot kita. Makanya kalah pemilik skincare. Iya kan? Ada juga orang yang tawar hati karena apa? Karena memang ekonomi. On pe bahat do, Bapak Inang. Karena ekonomi banyak orang yang tawar hati. Sehingga, ah, mate ma lah, anggo sonon do lalap. Piga puluh tahun diri Jakarta on, hape halak an 6 bulan di Jakarta, ma adong ganupan ngingina pe dohot kuning, lang pitah tanganna dohot leherna nin kan, alani markuning mas ganupan gi. Hape halak an on pitah kuning iponna dassa. Nah, artinya itu bisa menjadi tawar hati. Karena apa? Ekonomi yang sulit. Ekonomi yang sulit. Bahat dope faktor-faktor na mambahen jolma tawar hati, Bapak Inang, banyak sekali. Anggo humbani faktor-faktor na isobutkan nami ai, boi hatahonon, semua orang pernah mengalami tawar hati. Ganupan hita na humpul bani panorang on pernah kena dengan virus tawar hati, terjangkit dengan virus tawar hati. Yang menjadikan banyak orang kehilangan semangat, kehilangan pengharapan, kehilangan gairah. Sehingga jangan heran ketika adong i tongah-tongahta seperti api pelayanannya hilang. Mago semangatni. Di awal-awal semangatnya luar biasa hebat. Tapi makin lama makin leleng. Itu yang sering terjadi karena apa? Karena memang tawar hati. Bapak Inang hita haganupan, keadaan sisonon pe pernah dialami Apostel Paulus dalam pelayanan di Korintus. Dia pernah dituduh yang tidak-tidak. Dia pernah diintimidasi. Dia pernah dituduh sebagai apostel palsu, diragukan kepalsuannya, bahkan ihatahon do bahwa Paulus itu melayani untuk dirinya sendiri. Haganupan tuduhan yang tidak beralasan ai, Bapak Inang, lang mambahen Apostel Paulus tawar hati, lang. Lang tawar hati ia halani aha? Adong prinsip bani, ai humbani Naibata do hujalo on, idop ni uhur do jabatan on bangku. Sehingga apapun yang terjadi, halani sibere-bere idop ni uhur do on, aku tidak akan pernah tawar hati. Nah, parlobei Inang, ini juga bisa mungkin menjadi kunci bagi kita untuk tidak menjadi tawar hati i tongah-tongah ni goluhta on. Menyadari bahwa memang ganupan idop ni uhur do. Idop ni uhur do. Boi au sikolah, idop ni uhur do ai. Sehingga ketika ada sesuatu terjadi parsikolahanku, mari jangan pernah tawar hati. Niombah na dong bamu, Bapak Inang, itu juga idop ni uhur do ai, pahami itu. Jadi ketika niombahta mungkin sedang berulah, sedang mungkin membuat kacau, jangan tawar hati, idop ni uhur do ai. Ihokok ma idop ni uhur ai. Anggo memang suami kita, istri kita adalah idop ni uhur, idop ni uhur do, Bapak, ulang holi huhatahon sudah, hape lang nimmu. Idop ni uhur do kan? Halo, nasiam inang on idop ni uhur do paramangan on? Lang piga, na janda do marbalos. Ai do kan, anggo idop ni uhur do, mari jangan pernah tawar hati. Anggo dob ni uhur do pelayanan on, mari juga seperti Apostel Paulus, jangan pernah tawar hati. Anggo dob ni uhur do on, sibere-bere Naibata. Ai ma na sihol itiru hita humbani Apostel Paulus bani teksta on. Sonaha hita ase terhindar dari yang namanya tawar hati, mari menjaga hati untuk tidak tawar hati. Halani sangat bahaya sekali hape anggo totap hita manggoluh ibagas na tawar hati. Gak ada kaitannya dengan Juniaman Tower ya, Bapak Inang ya. Lu lang adong kaitannya ai. Daoh do ai. Nah, tawar hati bahasanta Simalungun mungkin mandele ma ai, mandele. Tawar hati menyerah. Menyerah. Tawar hati putus asa. Anggo itoruskon on ra ma manorihi paningkotan. Repot urusannya, Bapak Inang, ketika tawar hati itu kita pelihara terus-menerus. Halani ai naha do ase terhindar hita dari yang namanya tawar hati. Ini yang mau kita lihat dari Apostel Paulus. Na parlobei ai ma memahami bahwa jangan pernah tawar hati ketika kita dituduh, dihina, diintimidasi, dikatain jelek oleh orang lain. Tapi adong pemahamanta, huhorjahon pe on bukan untuk diriku. Bukan untukku ini. Semua semata-mata untuk Kristus, semata-mata untuk Injil. Ai ma pengakuan Apostel Paulus sehingga dia tidak tawar hati dalam pelayanannya, dalam pekerjaannya dia kena intimidasi, ihatai, dihina dia. Bani pardalanan ni goluhta pe, Bapak Inang, naha do hita memberikan penyadaran sonai ibagas dirita bahwa memang huhorjahon pe on sedo na laho bangku. Semata-mata untuk Tuhan semata. Anggo memang tongon ipahami hita nongkan, haganupan adalah idop ni uhur ni Naibata. Sehingga aku melakukan ini untuk kemuliaan Tuhan. Haganupan huhorjahon on bukan untuk menyenangkan manusia, tapi untuk menyenangkan Tuhan. Apostel Paulus laho mangajarhon hubanta naha do hita untuk mengutamakan Kristus i tonga-tonga ni goluhta on. Bukan hanya sekedar harga diri, bukan hanya sekedar popularitas, tapi demi kepentingan Injil dan kepentingan harosuh ni Naibata terjadi i tonga-tonga ni pargoluhonta. Ai ma na parlobei. Sehingga Apostel Paulus tidak tawar hati dari apa yang dia alami bani pargoluhonni, halani fokus pelayanannya, fokus pekerjaannya, fokus hidupnya bukan dirinya, tapi Kristus. Na paduahon, sihol ajarhon hubanta, setelah menyadari bahwa memang fokusnya adalah Kristus, sadari juga, Bapa Inang, ase ulang tawar hati hita, lang manongtong hita i dunia on. Lang manongtong homa aha pe na masa na dong i tanoh on. Sehingga gambarhon do teksta on bahwa hidup kita ini seperti bejana tanah liat. Seperti bejana tanah liat, kefanaan, kesementaraan, kerapuhan, tidak ternilai, tak ada yang bisa dibanggakan apapun, itu tanah liat. Tapi semuanya tergantung kepada apa? Sang pembuat bejana itu sendiri. Mau dirancang seperti apa, terserah hubani Naibata. Tapi kita percaya sang perancang tanah liat, bejana tanah liat itu akan merancang yang terbaik. Domu hubani harosuh ni uhurni. Bapa Inang, hita on seperti bejana tanah liat, rapuh, bahkan tidak bernilai. Bernilainya sebuah bejana itu adalah tergantung isinya. Apa isinya? Age pe hita nongkan rapuh, gampang pecah, tapi luar biasa ni yang patut kita syukuri, Bapa Inang, bani panorang on justru hujai do Naibata menempatkan harta ilahi yang paling berharga, yaitu Yesus Kristus dan Injil itu sendiri. Ibagas dirita do ma adong ibere Naibata sebagai bejana tanah liat, bahwa adong hagogohon ilahi ibere hubanta, sehingga boi ma hita menyadari, menghadapi na masa na idompakkon hita bani goluh on, kita makin sadari ada kekuatan Allah yang ada dalam diriku, kekuatan dalam, tenaga dalam, baik kita ma ai. Ibere Naibata do banta tenaga dalam laho mangkorjahon haganupan on, menghadapi haganupan aha na mambaen ham tawar hati, Bapa Inang. Ada tenaga dari dalam. Pataridahkon hita ma ai, akan bersinar nini bani teksta on dari dalam diri kita. Songon bulan do hita, nggak bersinar dia, tapi menerima sinar dan memantulkan itu ke dunia. Sonai ma hita. Ketika kita seperti bejana tanah liat yang rapuh, gampang pecah, tidak bernilai, tapi diisi Tuhan dengan sesuatu yang bernilai, itu menjadi pemahaman banta, itu tandanya lang gogohku hape, tapi gogoh ni Naibata sihol ipatalar marhite au. Sehingga bersinarlah. Sadari inang, ase ulang tawar hati hita, na laho salpu do hape haganupan. Aku ini hanya bejana tanah liat. Tapi bejana tanah liat bukan sembarangan bejana tanah liat, tapi bejana tanah liat yang sudah diisi oleh Tuhan dengan harta karun surgawi yang luar biasa. Na patoluhon, kita mau belajar agar jangan tawar hati, Bapa Inang. Naha do hita memahami bahwa memang Tuhan itu senantiasa beserta kita kok. Mau sobut nongkan ada tenaga dalam na ibere Naibata hubanta. Kita bejana tanah liat yang tidak berarti sama sekali, tapi menjadi berarti karena Tuhan, dan Dia tidak membiarkan begitu saja. Ayat 8 pakon ayat 9 ihatahon bahwa Tuhan senantiasa ada bersama-sama dengan kita. Allah itu maha ada, maha hadir, maha tahu, dan maha kuasa. Sehingga aha na ialami apostel Paulus, dia tidak tawar hati karena dia mengalami age pe ditindas, dia tidak terjepit. Age pe habis akal, tapi lang putus asa. Age pe mungkin dianiaya, tapi Tuhan tidak pernah tinggalkan. Age pe ditop, dihempaskan nini, tapi tidak binasa. Inang Bapa haganupan, haganupan on kan ongga dialami hita bani goluh on. Baik secara jasmani maupun secara spiritual, secara hajiwaon. Kita pernah dihempaskan orang, ditinggalkan orang, bahkan mungkin sampai habis akal, lang binoto aha sibahenon menghadapi goluh on. Jangan tawar hati, ternyata Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Ambilanta partonggoan mangkatahon lang adong na ponop i lobei-lobei ni Naibata, talar do haganupan. Lang adong na boi ponopkon hita i lobei-lobei ni Naibata. Bahkan ruang privasi i lobei-lobei ni Naibata nyaris tidak ada. Tidak ada ruang privasi kita sebagai orang percaya i lobei-lobei ni Naibata, talar do haganupan. Anggo talar do haganupan, itu menjadi sukacita banta. Kemahatahuan Allah menjadi sukacita banta, berarti hape na hudompakkon bani goluh on pe Tuhan tahu kok. Ibotoh Naibata do. Karena apa? Tuhan mengawasi kita secara luar biasa bani goluh on. Ada pengawasan melekat, pekat. Nongkan hutangar, domma adong CCTV di gereja on, domma aktif. Ada, Bapak, nah, sudah nyala. Jadi puji Tuhan, lift lah beda. Lah mengawasi holi na masuk lift atau ise deba ai. Artinya apa, Bapak Inang? Karena kita lihat dulu, karena kalau memang Tuhan tahu, Tuhan awasi kita dengan CCTV-nya, secara tidak langsung, ganup jolma ketika tahu dia diawasi, biasanya langsung jaga sikap. Pasti langsung jaga cara. Lang pali tuliskon i garejanta on songon i toko na i sebelahan Juniaman Maret. Lang pali tuliskon ge, toko ini diawasi CCTV. Tapi ketika ada niat kita yang tidak baik masuk toko itu, kita baca itu, kita langsung berubah niat kita. Anggo dok hinan uhurni laho manangko, stop dia mencuri. Karena apa? Dia tahu dia diawasi. Stop langsung. Nah, sanggah iresmihon hinan bahwa memang haganupan lampu merah ada CCTV, semua tertib. Lang marlumba hu lobei pe parmotor. Nah, sugar parmotor hinan au tertib haganupan. Hape huidahkonsi ma di titik ini tidak ada CCTV, marlumba hu lobei ganupan. Merubah perilaku. Sebagai halak na porsaya lang pala pe suratkon ijon, CCTV i gareja on domma aktif. Tapi haganupan kita harus bisa menjaga sikap. Artinya Bapak Inang, secara jasmani kita sudah begitu menjaga sikap. Ketika kita tahu diawasi. Dan kita juga i tonga-tonga ni goluh on, mari juga menjaga sikap i tonga-tonga ni goluh on ketika kita tahu kita diawasi oleh Tuhan. Nah, dan kita percaya Tuhan awasi kita, Tuhan jagai kita, segala aktivitas kita Tuhan tahu, sehingga jangan pernah takut mendalani goluh on, jangan pernah tawar hati Bapak Inang, karena Tuhan beserta kita. Na parpudi, domma ni teksta on, jangan pernah tawar hati Bapak Inang. Anggo hita haganupan hape menghidupi Kristus dalam keseharian kita. Paboan-boan Kristus, bahkan paboan-boan hamatean ni Kristus dan kebangkitan Kristus hubani halak na legan, sehingga kita akan semakin giat, semakin giat, dan semakin giat laho memberitahon hamatean ni Kristus dan juga kebangkitan Kristus. Naha do hita sonari, Bapa Inang? Sudahkah kita menghidupi Kristus dalam keseharian kita? Kehidupan yang senantiasa mencerminkan Kristus. Anggo Apostel Paulus mangkatahon bani Galatia, ase naha hita mamparhiouhon Kristus bani goluhta siganup ari. Domma iparhiouhon hita ai, mengenakan Kristus siganup ari, sehingga apapun yang kita terima, mungkin rancangan jahat, mungkin songon ialami Apostel Paulus, tidak membuat kita menjadi tawar hati, patah semangat dan putus asa, tapi tongtong hita secara giat mangkorjahon harosuh ni Naibata. Martonggo ma hita. Ham Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan bani hataMu na ijalo hanami bani panorang on. Tongon Tuhan, sipata ra do hanami mangalami tawar hati. Halani perasaan kecewa, marah, halani buei ni pergumulan persoalan na idompakkon hanami. Dan begitu banyak faktor, Tuhan, na mambaen hanami sipata gabe tawar hati. Tapi Tuhan, hataMu domma mangajari hanami. Bahkan boi hanami, Tuhan, meneladani Apostel Paulus. Tongoh-tongoh ni buei intimidasi, serangan, hinaan hubani, bahkan meragukan hapostelonni ampa pandiloonni ampa pelayananni. Apostel Paulus tidak tawar hati. Halani memang dia mengutamakan Kristus bani pargoluhonni. Halani ipahamini, isadarini haganupan in Tuhan halani idop ni uhurMu do mambaen ia tidak pernah tawar hati. Ase andohar Tuhan, hataMu on ma paingatkon hanami, pagolpahon hanami, bahkan meneguhkan hati kami yang sedang tawar hati hari ini. Ase totap hanami Tuhan marondos hu Bamu. Totap hanami mangindo gogoh pangurupion humbaMu. Ase boi hanami Tuhan bani pardalanan ni goluh nami on, totap ma hanami menyadari tongon songon bejana tanah liat do hanami. Tapi domma isi Ham hanami marhitei harta surgawi yang tidak bernilai harganya, gabe dapotan gogoh na baru hanami. Ase Bapa, solukkon Ham ma hubannami gogoh na humbaMu, ase margogoh hanami mandompakkon pargoluhon nami hu lobeian ni ari on, sehingga aha pe na masa idompakkon hanami, kami menolak yang namanya tawar hati. Ham Bapa na i surga, martonggo hanami hu Bamu Tuhan bani panorang on, mamboban ibagas tonggo nami hinaholongan ni uhur nami na ibagas pemulihan kesehatan. Itonggohon hanami Tuhan Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Inang Sintua Abina boru Saragi, Bapa Tua Haman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winer Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Bapa Darius Sumbayak, Tua Arson, Inang Rusterlina Purba. Ham Bapa na i surga, ipaondos hanami ma Tuhan haganupan hinaholongan ni uhur nami on na ibagas pemulihan kesehatan, sonai age na irawat i rumah sakit. Ham ma na mamasu-masu Tuhan, mangkasomani sidea, mamasu-masu haganupan tambar na ipake sidea, tangan dokter, paramedis na ipake Ham gabe parhiteianMu, pasautkon harosuhMu, mambere hamalumon pemulihan hubani haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Bere Ham hubani sidea Tuhan ketabahan, kesabaran, bahkan pangarapan na manggoluh, suanhon Ham ibagas hauhuron ni sidea. Ase pitah marpangarapan hu Bamu sidea haganupan Tuhan, bani na masa na idompakkon sidea bani panorang on. Age hanami haganupan Tuhan kuriaMu na humpul bani panorang on. I tongah-tongah ni ibadah nami on, porsaya hanami jongjong do Ham mamasu-masu hanami. Tonggor do ma panonggorMu hubannami haganupan Tuhan. Manjamah hanami, manogu-nogu hanami, mamasu-masu haganupan horja ni tangan nami, parniombahon nami, bisnis nami, atap aha pe aktivitas nami. Halani botoh hanami maha hadir do Ham i tongah-tongah ni goluh nami, halani ai Bapa, marpasu-pasu ma Ham bani pardalanan ni goluh nami on, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. On ma tonggo pangindoan ampa elek-elek nami hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. dob poltak hata ni ari in, martalias ai bodap ni in, burung mamerbang bangsa bunga in, irandu doding ni borsa in. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Anjahononta diatei tumama, ai pe goratta tanoh na lambut, laut bolon dolok ni Peraunan, talun jenges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Anjaha poltak hata ni ari in, martiti alas ma sogod ni in, burung mamerbang bunga-bunga in, irandu doding ni borsa in. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Anjahononta diatei tumama, ai negaranta tanoh na lambut, laut bolon dolok ni Peraunan, talun jenges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Bapa nami na i nagori atas, roh do nuan hanami hu lobei-Mu. Tarima kasih ma bani pasu-pasu-Mu. Pake Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pakon pararatkon harajaon-Mu i tanoh on. Anjaha gabe pasu-pasu ma homa bani hasoman nami na marluhon. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on o Jesus Tuhankin. Ham Naibata nami pargogoh na so tarimbang, laho marpunsa ma ibadah nami on. Tarima kasih ma bani panorang na ibere Ham bannami, mambaen hanami boi martumpu maronjolan bani tema hasadaon ibagas Kristus. Manoktok hita i marrumbakkon pangolati. Andohar semangat na marhasadaon ai boi totap manggoluh ibagas diri nami, na manogu-nogu pingkiran, parsahap, pakon parlaho nami. Urupi Ham ma hanami Tuhan, ase boi gabe siboan dame na humbamu. Bere Ham ma habaranion bannami, laho manjumpahkon buei halak, manoktok hita i pakon manrumbakkon pangolati. Holongmu in ma na totap marsinasal bannami, ase iboan hanami hasoman nami roh dohorni hubamu. Bani na itadingkon hanami tongkin nari ianan on, totap ma Ham mangkasomani, ampa mampargogohi hanami mangkagoluhkon hasadaon in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Kuria ni Tuhan, mulak ma nasiam ibagas dame, anjaha jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ampa hasadaon ibagas Kristus ma na mangkasomani ham, sanggah manoktok hita i pakon manrumbakkon pangolati. Holong ni in ma na manogu-nogu langkahmu, anjaha dame ni in ma na manggoki paruhuranmu, sanggah na ihorjahon ham hasadaon in. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni ate ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari-nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Iya, soalnya kan kemarin kan ini kan temponya kan kemarin kan memang di sini tempo segitu, makanya jadi lambat banget. Lambat dia. Dia tempo biasa, malah disuruhnya turun kan nggak bisa, turun di tengah-tengah jalan. Halani na lambat ai, jadi kita nggak bisa ngerjain. Enggak, aku enggak, maksudnya bingung sebenarnya tempo aslinya tuh yang kayak gimana sih? Yang selambat itu tadi atau gimana? Kalau di YouTube memang lama. Tapi kan biasa tuh gitu kemarin, biar lewat gitu kemarin. Latihan. Latihan semua. Tapi dia kemarin itu juga kayak Mana ikutin itu? Iya, aku juga bingung, makanya kuturunin tapi kok Aku mengikutkan musik kita. Udah, nggak apa-apa itu, nggak apa-apa. Nah, itu biasa-biasa saja. Aku lebih sama kasih ya. Wah, lah, minuman yang bilang. Sampai aku tahu udah. Enggak, aku kalau udah stres, udah nggak kepikiran. Lang bahwa kita harus ngikutin musik harusnya. Tapi bukan, kan non, aku mikir kan musik itu kan mengikut yang kita lagi kemarin. Tapi kalau untuk membawakan lagunya pelan, jemaat mengikut itu. Ya, itu rasanya. Mak, mak.